Jalan bamujo nah, Mak. Hai, hai. Jalan sawah itu. Yang gratis tu. Dari. Jawi nyo kaduo nah. Jawi kaduo. Campak terompak lari. Samo bayo lari. Eh, basibak. Messi. Banyak lagi tu, buang lagi. Buang lagi lah. Buang-buang lagi. Serius, serius. Serius aja nah. Di mono nah, lo. Di hayam. Ah, ni hari raja ni. Aja raja nah. Kau bali jawi ang ya. Siapo berang-berang? Tadi lah berang-berang. Tadi amak lah berang-berang. Kalau belum rombong, jadi basokok pada manusia lagi jadi. Sesudah itu tiga kali disambung di Kecamatan Pariangan. Tunggu salahnya. Ya, pokoknya dalam proses nanti lah. Ah, jadi sekali. Ah, jadi boy ya. Oh. Sama ni. Ah, tu kamu ni nah. Oke ni, buka kodang. Ya, panas. Sistem. Tidak susah, tidak enak. Seluruh pecandu, penggemar pacu jawi di ampek kecamatan awak, bahwa pemutusan Jadi minggu datang alun penutupan lai. Tanggal 25 Maret, Januari, alun penutupan. Sama penggemar.